Ora ku doñonan di nan enkontrá doñonan di trabou ku trahadónan ilegal. Tambe el a papia di e ful e proseso di investigashon i responsabilisashon di tur esnan ku ta aportando na mantené e proseso di ilegalidat di hendenan akinan na Aruba posibel. Pasobra ku esaki ta un di e aspektonan ku mabin ta duna atenshon na mas ku un okashon, sigur den reunionnan fiho. Den pasado na mas ku un okashon mi ta bisa ku akinan na Aruba nos tin un preokupashon grandi pa loke ta trata ilegalidat. Suma ta oumentando, no tin un sifra konkreto ku por keda presentá. Tin ta papia di 10.000, tin hende papia di 15.000, 17.000. Dus mi ta kere ku a bira ora en bèrdat pa e parti investigativo, e parti di sifra, wòrdu atendí debidamente pa en bèrdat nos por haña un bista kla i raspá kon grandi e problema aki ta. Pero e aspekto aki lo no ta un problema si nos sosiedat mes ta kooperá na dje. Pasobra hopi hende ta wak direkshon di gobièrnu, direkshon di parlamento, hopi biaha pa tackle e situashon aki di ilegalidat. Pero un ilegal ku yega Aruba, ku no por haña trabou, ku no por haña vivienda, ku no por drai mee den sosiedat na un manera ku nos no sa mes ku nan ta ilegal, ta pasobra ta kada un di nos a aseptá i ta kooperá na e situashon akinan. Dus mi ta haña hopi bon e parti di ku ta bai entrega intensivá e dunamentu di bestuurlijke boete. Mi ta aplaudí e echo ku ta bai stòp di duna waarschuwing, eerste waarschuwing, pasobra e ta kla raspa. Nos ta bon konsiente ku ora bo ta tuma un persona ilegal den servisio, bo ta hasiendo algu inkorekto. No solamente inkorekto pa e proseso ku bo saka, bo mester tin werkvergunning i bo ta kuantu bisa bo no ta kitando e premie, etc. For di hende akinan, pero tambe e ta fomentando un kultura ku e personanan aki ora nan bin, hopi bia bo ta tende kon duru nan ta traha, 7 dia pa siman, nan no ta wòrdu traha shift, ku pago nan tin ora no korespondiente, etc. Pero nan ta den un punto ku mirando na ilegalidat nunka nan por bai tras di nan derechonan. Pero mas ku tur kos, e ta un peso, e ta un peso pa nos pais. Pasobra ku, por ehèmpel, si nos koi AZV, un di e preokupashonnan ku nan ta trese padilanti ta gasto haltu ku nos tin pa ilegalidat. Pasobra nos no por nenga kuido. Dus tur e gastonan, por ehèmpel, di hospital, na momentonan aki ta wòrdu kargá pa AZV. I asina bo por keda menshoná otro kosnan, por ehèmpel, e parti di ku nos ta trese bia padilanti, cheap labor. Aseptá di traha trabou na ku tin ku korespondiente na un salario mas haltu, djis pasobra di unda bo ta bin, bo ta tin ménos ku loke akinan nos ta wòrdu pagá. Dus hopi fenómeno lo bai wòrdu atendí dor di aspekto aki. Dus mi ta aplaudí e anunsio di parti di gobièrnu ku nan ta bai eliminá e dunamentu di promé waarschuwing, mi no ta ni na su lugá mas en bèrdat, i ku un bes bo ta wòrdu hañá ta traha ku un persona ilegal, ta bai na bestuurlijke boete. Mi tin ku bisa si, ku mesora m'a pidi e minister di e minister en kuestion pa krea un momento ku ami lo ke haya informashon kon ta kalkulá e boetenan aki. Gobièrnu ta menshoná sumanan di 50.000, 75.000 florin. Dus ami ke sa a base di kiko ta stipulá e boetenan aki i mas ku tur kos, e fondonan aki ta drenta kaha di gobièrnu i si ta stipulá tambe kiko nos ta bai hasi ku esakinan. Banda di aspekto aki, mi ke a para ketu riba e parti ku a keda informá bai kambia e parti legislativo, ku mi ta hopi importante, kaminda ku ta bai responsabilisá tur ku ta aportá na e proseso aki di ilegalidat aki na nos pais.